Syzyf. Władcą bogatego i pięknego greckiego miasta o nazwie Korynt był król Syzyf. Jego małżonką szczęśliwa Merope. Bogowie Olimpu często zapraszali ich na uczty. Wiecie, przyjaciele, co jest w tych amforach? To ambrozja i nektar, boski pokarm, który powoduje, że bogowie są nieśmiertelni. Ukradłem im go. Uprzedzam cię, Syzyfie, jeśli nie zaprzestaniesz rozsiewania plotek o życiu bogów, spotka cię z ich strony sroga kara i nie kradnij nektaru. Ale nie usłuchał król Syzyf rad bogini śmierci Persefony. Beztrosko spijał nektar i zdradzał swoim przyjaciołom wszystkie tajemnice Olimpu. Nadszedł twój koniec, Syzyfie. Jestem zwiastunem śmierci, moje imię Thanatos. Straciłeś łaskę bogów, którym sprzeciwiać się nie wolno. Musisz umrzeć. Posłuchaj mnie, żono, uważnie. Po śmierci nie urządzaj mi pogrzebu. Ależ, Syzyfie, tak się nie godzi. Wiem, co mówię, Merope. Mam w tym ukryty cel. Dlaczego tak rozpaczasz, Syzyfie? Spytał Charon, przewoźnik do krainy śmierci. Zła żona nie pogrzebała mego ciała. Nie zaznam spokoju. O Hadesie i Persefono, pozwólcie mi raz jeszcze powrócić na ziemię. Może uda mi się nakłonić żonę do należnego mi pogrzebu. Miejcie litość, bogowie. Jeszcze raz uwierzyli bogowie zaklęciom króla. Na skrzydłach Thanatosa wrócił Syzyf na ziemię. Lecz jakie były jego prawdziwe zamiary? Ha! Oto jak oszukałem bogów. Zawleczcie, słudzy moi, tego nosiciela śmierci do ciemnego i wilgotnego lochu. Niech tam siedzi na wieki. I żyli tak długie lata, a z nimi ród ludzki. Nikt nie zaznał śmierci, gdyż Bóg Thanatos tkwił w pałacowym lochu. Aż wreszcie przypomniał sobie Charon o Syzyfie. Dlaczego od tylu lat nikt nie płynie do krainy śmierci? Nie zarobiłem ani jednego obola. Co stało się z królem Syzyfem? Czy bogowie o nim zapomnieli? Czyś zapomniał władco podziemnej krainy Hadesie o królu Syzyfie? Nie wrócił też skrzydlaty zwiastun śmierci, Thanatos? Przeszukać mi całe podziemne królestwo. Jeżeli nie znajdziecie Thanatosa, przywołajcie mi tu wiatronogiego boga Hermesa. Leć, Hermesie, i znajdź mi kłamliwego króla Syzyfa. Jeśli on sądzi, że udało mu się przechytrzyć bogów, srodze się myli. Witaj, Syzyfie, przyszedłem po ciebie. Czy wiesz, co cię teraz czeka? Wiem, odparł król. Śmierć. Bogowie są sprawiedliwi, lecz nie wybaczają. Dawno nie byłeś na ziemi, Thanatosie, rzekł Hermes. Ludzie żyją już zbyt długo, nie wolno im dorównywać bogom, bo tylko oni są nieśmiertelni. I umierali znów starzy ludzie z całej Grecji, bo według praw boskich każdemu człowiekowi śmierć kiedyś pisana. Także chytry król Syzyf opuścił ziemię. O bogowie, każcie powrócić do podziemnego świata Thanatosowi. Niech już przestanie uśmiercać. Moja łódź o mało co nie utonęła w rzece Styksie. Kazał więc władca świata umarłych odwołać Thanatosa z powierzchni ziemi. Dosyć się już napracowałeś, Thanatosie, rzekł Hades. Zostań tu z nami. Zasłużyłeś, królu Syzyfie, na ciężki wyrok. Nikomu dotąd nie udało się oszukać bogów, którzy z Olimpu panują nad całą Grecją. Twoja kara przetrwa wieki. I stało się tak, jak zadecydował Bóg Hades. Król Syzyf bez chwili przerwy toczy pod wysoką górę olbrzymi, ciężki odłam skalny, aż pod sam wierzchołek.
Lecz kiedy Syzyf jest już prawie u szczytu niebosiężnej góry, wtedy wtaczany tam z wysiłkiem głaz za każdym razem spada w dół. I wszystko trzeba zaczynać od początku.